Ostatnia relacja z MSPO. Mam nadzieję, że nie będę wracał do domu takim pojazdem. Jest grubo. Ale i tak te relacje dla Was zrobimy. A że już? Korzystając z tego, że jest rano i nie ma jeszcze ludzi, przejdziemy sobie po ekspozycji Sił Zbrojnych RP. Za nami wóz dowodzenia na bazie transportera opancerzonego Rosomak Kroton. Idąc dalej, po prawej stronie mamy elementy 10. Brygady Logistycznej, kontenery polowe, warsztaty, agregaty, most składany MS-20 Daglezja, ten wielki. Tutaj za mną pojazd minowania narzutowego Baobab K. Dosyć znana konstrukcja, nie ma tego za dużo w Wojsku Polskim, no ale konstrukcja jest znana. Po prawej macie, tam stoi Rosomak WEM, czyli wóz ewakuacji medycznej, oraz Rosomak z moździerzem RAK. A tu mamy komponenty przeciwlotniczego zestawu systemu PSA Pilica, czyli armata 23 mm z systemem kierowania ogniem i sprzęgnięta z 2 piorunami na podwoziu opancerzonego Jelcza. Taka sama armata stojąca na zewnątrz i drugi zestaw, oczywiście z całym systemem dowodzenia. Tutaj mamy BWR na bazie BWP-a, czyli pojazd po prostu rozpoznawczy, tak? Stary, dobry BW, tylko ten wóz nie walczy, on armatę ma w zasadzie do samoobrony, a jego podstawowym zadaniem jest rozpoznanie pola walki. Co mamy dalej? To widzieliście na defiladzie, bo to jest artyleryjski wóz dowodzenia modułu ogniowego RAK na bazie transportera opancerzonego Rosomak. I K9, obok K2, K2 to czołg, obok Krab. I tu czołgusie, Leo2.pl, K2 i Abrams. Ciekawe jest to, że to jest Abrams z załogą, którą widzieliście na naszym filmie z pierwszej warszawskiej Brygady Pancernej. Byli w tym plutonie, który ćwiczył. Tak? Przecięliśmy się ostatnio i kierowca do nas wyszedł i powiedział: a przecież byliśmy razem na poligonie. Tu mamy Rośka, tego klasycznego, a tu mamy Rosomaka z wieżą ZSS W-30 z 2 przeciwpancernymi pociskami kierowanymi, a obok stoi Gladius, czyli bezzałogowy system poszukiwawczo-uderzeniowy, jak to się pięknie nazywa, i tu charakterystyczna sylwetka zestawu HIMARS, a obok niego, ale prawie komuś weszliśmy w kadr, a obok Homar K, czyli wyrzutnia Chunmu na Jelczu, i Bóbr. Boberka żeśmy Wam opisali. Ten jest inaczej uzbrojony, bo ma WKM i karabin maszynowy 7,62. Tamten miał armatę 30 mm. I to jest większość tego ciężkiego sprzętu, który tu stoi. Tamten namiot taki zamknięty, gdzie powiewa karteczka wyjście, to jest polowa stołówka. I tam można pójść na grochówę, na jakieś wojskowe jedzenie. Tylko jak to otworzą, to tam koleja jest taka, że wejście jest u szczytu tego namiotu, a ona wychodzi na zewnątrz i się jeszcze zawija. Więc jak chcecie zjeść grochówkę, to musicie się uzbroić w cierpliwość. A my musimy się uzbroić w świeże siły i lecimy dalej. Rekrutacja do Formozy. Chyba jestem już za stary i za bardzo niesprawny. Ale ekspozycja wojsk specjalnych. Na początku Formoza i pokazują taki swój drobniejszy trochę sprzęcik. No jakieś tam łodzie półsztywne oczywiście, ale malutkie.
To jest holownik podwodny, nazywany też czasami skuterem, Rotinor. No tu mamy, wiadomo, M249, MP5 z tłumiczkiem i złożem na HK Mod, czyli system używany tylko przez HK, HK36K, G36K, G36 zwykłe, Zigzauer 226, granatnik samodzielny HK, Barrett 50. Tu przykładowe konfiguracje, ale takie dosyć ubogie, do skoków spadochronowych ten. I tu mamy konfigurację nurka bojowego, ale mówię, to jest takie bardzo ubożutkie, bo to podejrzewam, że jeszcze nie rozwinęli nie wyłożyli wszystkiego, co mają. No i tutaj odwóg GROM, tak, czyli ich uzbrojenie, Glock, HK, FN57, MP5K, MP5 SD3, MP5, strzelba. Oni mają chyba Remingtony, z tego co pamiętam. Tu mamy karabinek szturmowy SR16 M4 z granatnikiem M203. Obok 416 M249, 556, 762, M240, SR25. Jezus Maria. To jest, jeśli dobrze pamiętam, 338 Accuracy, to jest Barrett M82-1, lekkie moździe Santos, działo bezodrzutowe Carl Gustaf, M134D minigun, no, ten znany Wam z WRX 11, który Wam pokazywaliśmy, M2 Manroy, czyli po prostu wersja starej dobrej Madus 50, no i HK GMG, czyli automatyczny, maszynowy granatnik 40 mm. No i tak w skrócie wygląda uzbrojenie wojsk specjalnych. Leopard 2A4 Panther Upgrade Kit, czyli mamy kadłub Leoparda 2A4, lekko zmodernizowany i na tym mamy posadowioną wieżę od czołgu KF-51 Panther. Rheinmetall oferuje KF-51 w dwóch wariantach, albo kompletny wóz, czyli z nowym, w pełni zmodyfikowanym kadłubem, w pełni ucyfrowiony, z szyną danych umożliwiającą wpinanie, wypinanie różnych modułów, albo posadowienie wieży KF-51 na kadłubie Leoparda 2A4 i to widzimy tu. Co się rzuca w oczy? Armata L55A1, czyli armata 120 mm z gładkim przewodem lufy. A1, bo wykonana z nowych materiałów, pozwalająca na strzelanie amunicją o podwyższonym ciśnieniu. Do tej armaty zostały opracowane nowe typy amunicji, którymi nie da się strzelać ze starych armat stanowiących podstawowe uzbrojenie Leopardów, ale z tej armaty da się strzelać amunicją do zwykłego Leoparda, czyli ta armata jest kompatybilna w dół. Ona umożliwia również wykorzystanie amunicji programowanej. Tak jak powiedziałem, podstawowa zaleta tej armaty, znaczne zwiększenie zakresu ciśnień, przy których może ona pracować. Sama wieża od czołgu KF-51 Panther, wyposażona w automat ładowania, standardowa załoga to są 2 osoby, ale w przypadku tego wozu można posadzić też dodatkowego 4. członka załogi, który nie będzie ładowniczym, bo w tym czołgu nie ma ładowniczego, a będzie to operator systemów. I może to być operator systemów walki radioelektronicznej, może to być operator systemu przeciwlotniczego, może to być operator drona, może to być operator systemu antydronowego. Co założymy na ten czołg, ta osoba może obsługiwać, bo ten czołg może zostać wyposażony też w system antydronowy albo w integralne drony. Przykład widzicie tu na górze, mały dronik Rheinmetalla. I ten członek załogi może się zajmować tym. Oczywiście wieża w pełni ucyfrowiona, wyposażona w głowice obserwacyjne, wyposażona w system kamer dookulnych, wielospektralnych, umożliwiających obserwację otoczenia pojazdu. Dodatkowo jeszcze w wieży zastosowano nowe granaty dymne. To są granaty 40 mm Rosji, które znacie z naszego filmu, z pokazu z poligonu. Granaty wielospektralne umożliwiające postawienie zasłony w ruchu, chroniące wielospektralnie, termicznie. No, tak maskują po prostu generalnie pojazd
we wszystkich widmach, utrudniając jego namierzenie, wykrycie, trafienie, zniszczenie itd. itd. Dodatkowo w wieży zaimplementowany jest też system soft kill i hard kill, czyli soft kill systemy zakłócające pociski naprowadzane i system hard kill, czyli system niszczący nadlatującą amunicję. Cechą charakterystyczną tego systemu jest to, że on został ukryty w obrysie wieży, czyli w przeciwieństwie do innych systemów hard kill, nic na zewnątrz nie wystaje i odróżnienie pojazdu wyposażonego w system hard kill od pojazdu niewyposażonego jest bardzo utrudnione, jeżeli w ogóle możliwe. Co jest jeszcze ciekawe, to ten upgrade zachowuje parametr masowy Leoparda. To waży poniżej 60 ton, 58 z hakiem, jak nam powiedziano. Także w dużym skrócie tak wygląda Leopard 2A4 Panther Upgrade Kit. Mieliśmy dzisiaj rano fajną sytuację, bo zadzwoniła miła osoba i poprosiła o spotkanie, bo jej brat, bo klub strzelecki chciałaby się spotkać, zrobić zdjęcie, bo podobno są bardzo wiernymi widzami naszego kanału. Spotkaliśmy się z dwiema uroczymi paniami. Tu jestem. No i po tym spotkaniu chciałbym pozdrowić, będę miał ściągawkę, bo nazwa klubu jest długa. Stowarzyszenie Strzeleckie Sokół Kazimierz Biskupi pod Koninem. Chciałem pozdrowić całe stowarzyszenie, a szczególnie Marcina i Ewelinę Balcerza od Królika z kanału Fraga. Valhalla Industries, czyli polski producent wielofunkcyjnych urządzeń wylotowych do broni palnej. Zrobimy tak. Jako że to Ty dzwoniłeś, to słucham. To słucham, dokładnie. Generalnie pierwszy raz nasz debiut na MSPO, bo już w wielu innych miejscach też się wystawialiśmy, ale na MSPO akurat pierwszy raz. Wiadomo, oferta, dużo już ludzie znają, tłumiki nasze mamy, wszystko. Z nowości, bo to najbardziej będzie wszystkich widzów Fragauta interesowało. Długo wyczekiwany, długo wypraszany, ale w końcu pojawia się QD, żeby nie być gołosłownym i udowodnić, że to faktycznie w końcu powstało. Mamy szybko nakręcalny, szybko zdejmowalny tłumik. Ogólnie będzie nasz jeden standard montażu, więc jakby każdy tłumik z oferty będzie mógł być w tym standardzie robiony, więc raz mamy urządzenie wylotowe i możemy całą gamę tłumików na to montować. A druga z rzeczy, nawet chyba moim zdaniem fajniejsza, wydruk 3D ze stali, technologią DMLS. Nieskromnie powiem, że to będzie, jak wejdzie do sprzedaży, jeden z zupełnie pierwszych takich tłumików na polskim rynku, wykonanych tą technologią. W skrócie mówiąc, tłumik powstaje jako monolityczny wydruk, analogicznie jak z plastiku, tyle że to jest stal nierdzewna. Będzie też wersja z Inconelu i, co ważniejsze, to będzie pełny flow. Także to będzie też nasz pierwszy walhalowy, w końcu również wyproszony flow through. Także 100% redukcji gazów, nie będzie gazów powrotnych, nie trzeba będzie regulowanych bloków gazowych montować, wentylowanych rączek i co tam jeszcze jest wymyślane. Także też nadchodzi generalnie jedno i drugie rozwiązanie, pojawi się jakoś początek grudnia, przełom roku, coś takiego. Mechanics. Wszyscy znają rękawiczki Mechanicsa. Firma co jakiś czas wypuszcza nowości. One się różnią. Ja dostałem jakiś czas temu takie fajne Mechanicsy, bardzo leciutkie, bardzo przewiewne, idealne na lato. Potem dostałem jakiś nowy model, ale zobaczcie tutaj, to są Mechanicsy w wybarwieniu odpowiadającemu polskiej Panterze. Oczywiście wzór jest dużo mniejszy, ale układ plam, dobrana kolorystyka odpowiada mniej więcej wzorowi Pantera. Wzór 93 Holy WZ, tak? I to jest nowość dla wszystkich żołnierzy Wojska Polskiego, którzy używają rękawiczek, na przykład Mechanicsa i chcą mieć dobrane rękawiczki kolorystycznie do swojego munduru. Nowość w ofercie militaria.pl. Naczepa niskopodwoziowa. To jest naczepa uniwersalna, o czym za chwilę Wam powiem, wspomagając się ściągawką, bo za dużo o niej nie wiem, ale miałem do czynienia z naczepami niskopodwoziowymi w czasie mojej służby w wojsku i pamiętam, że w Ostródzie na praktykach świetnie spało się na tych najazdach.
Mamy tutaj, stoję na naczepie niskopodwoziowej LB6 z firmy Wielton. Powiedziałem, że jest to naczepa uniwersalna. Dlaczego? Dlatego. To są złącza do mocowania kontenerów i można na tej przyczepie przewozić kontener jeden 20-stopowy albo jeden 30-stopowy. Normalnie naczepa niskopodwoziowa służy raczej do przewożenia pojazdów, tak? A tu można przewozić pojazd albo postawić na niej kontener, korzystając z tych złączy. Mamy dwa najazdy pokryte blachą taką, to jest chyba ryflowana, z dodatkowymi poprzeczkami. To wszystko zapobiega ślizganiu się wjeżdżającego pojazdu, czy to gąsienicowego, czy kołowego. Ciekawostka jest taka, tu mamy takie ramię mocujące, które na czas transportu po prostu zabezpiecza te najazdy przed przypadkowym otwarciem, a same najazdy są otwierane hydraulicznie za pomocą tego siłownika, a jeszcze oprócz tego, jak Lotos tam pokażesz na dole, tak, bo tu jest jeszcze jeden siłownik i ten siłownik pozwala na to, że możecie sobie regulować szerokość najazdu, czyli możecie po prostu wprowadzić wąski pojazd, odpowiednio ściskając to. No, szeroki też możecie wprowadzić, ale nie szerszy niż szerokość samej naczepy, skrajnie drogowe i wszystkie inne rzeczy, tak? Co oni tu jeszcze piszą o tej naczepie? To tak, stopery regulujące pozycjonowanie najcięższych pojazdów w położeniu dla optymalnego rozkładu mas na pokładzie. Strasznie mądrze brzmi, ale tak naprawdę to chodzi o to, tak? Czyli te wszystkie punkty mocowania, czy te na końcu, czy jak Lotos Wam pokazywał tam z boku, no możesz pokazać teraz. Tu są takie punkty mocowania po prostu stabilizujące pojazd, tak? Do tego można mocować taśmy, łańcuchy i inne rzeczy. Długość całkowita naczepy 14770 mm, czyli 14 metrów i 77 cm. Długość platformy ładunkowej 11 metrów, czyli można na to załadować prawie wszystko, co jest w Wojsku Polskim. Wysokość około 3,7, wysokość załadunku 8,89 cm. Ładowność techniczna 66,5 tony. Administracyjna masa całkowita 85, techniczna masa całkowita 97 ton. Bardzo mądre parametry, trochę nie rozróżniam tych mas, ale przynajmniej wiecie, jakie są masy i poznaliście szczegóły ogólne, czy ogólne szczegóły. Poznaliście podstawowe dane naczepy niskopodwoziowej LB6. A, jeszcze zapomnieliśmy powiedzieć o jednej rzeczy. Tu na dole, zobacz. To są hydraulicznie skrętne koła, które umożliwiają po prostu manewrowanie całym zestawem. Ostatnie 4 osie się skręcają i dzięki temu całym tym zestawem łatwiej jest pokonywać zakręty. Świetny byłem. Dzięki. Glomex. Znamy chłopaków. Pierwszy raz chyba żeśmy się na Furii z nimi przesieli, nie? Na tej pierwszej, co była pod Poznaniem. Dystrybuowali hełmy bardzo znanej marki. A teraz dystrybuują hełmy innej znanej marki. Team Wendy X-Film, czyli seria hełmów, kasków balistycznych, znaczy hełmów balistycznych i kasków, wizjerów, osłon. No tak podobnie jak marka, którą kiedyś dystrybuowali, if you know what I mean, tylko trochę inna. Team Wendy słynie z kapitalnych zawieszeń hełmów. Oni robią też zawieszenia, znaczy wyposażenie wewnętrzne hełmu, które możecie sobie dokupić i zainstalować w hełmach innych producentów i innych typów, po prostu. Trzaszyk chyba tak kiedyś zrobił ze swoim Obscorem. Bardzo fajne, bardzo wygodne hełmy, oczywiście oszynowane z montażami pod noktowizję. Tu mamy kaski, tu mamy kaski plastikowe. Karbonowy. I ten karbonowy wiem, te są plastikowe, ten jest karbonowy i zobaczcie, to jest to wyposażenie wewnętrzne Team Wendy, o którym mówiłem. Bardzo wygodne, zapewniające bardzo dobre dopasowanie hełmu do głowy, zapewniające bardzo dobrą amortyzację uderzeń. Tu jest trochę sztywniejsza poduszeczka, tu jest bardziej miękka poduszka i co jest bardzo ważne,
świetna cyrkulacja powietrza, bo to jest tak zrobione, żeby po prostu zapewnić jak największą cyrkulację powietrza. Hełm o dosyć specyficznym kształcie, bo one są lekko wypłaszczone z góry i jak popatrzycie na nią od przodu, one też nie są idealnie okrągłe, tylko mają taki rancik zrobiony. Bardzo fajne hełmy, nigdy nie miałem, ale wielokrotnie przymierzałem i naprawdę super. Gdybym mógł, to bym taki miał. Idąc dalej, mamy tutaj wieszaczek z plate carrierem Edge Light, tak? Tak nam powiedzieli, że to się czyta Edge Light. Edge Light. No co można powiedzieć o plate carrierze bez jego noszenia, że jest fajny, że ma klamry ROG, że ma dużo rzepa, mają fajne ładownice. Tu macie taki panel przedni z ładownicami na magazynki do karabinka, tu jest ładownica pistoletowa, oczywiście możecie sobie wypiąć tę klapkę. To jest hypalon w ogóle. Tak, jest dużo hypalonu, dużo takiego elastycznego tworzywa sztucznego, które na przykład, zobaczcie jak to jest zrobione. Tu jest usztywnienie jakby włazu do tej ładownicy. W środku jest oczywiście tak zrobiona, że ona bardzo ściśle utrzymuje magazynek, ale nie ma tendencji do tego, że jeżeli macie ładownicę w pełni elastyczną, to jak ona jest pusta, ona ma tendencję do zamykania się, do chowania. Przez to trudno jest trafić magazynkiem. Tu jest to, chciałem powiedzieć, plastikowe. Usztywnienie z elastycznego tworzywa sztucznego, dzięki czemu ta ładownica jest jakby cały czas otwarta i bardzo łatwo jest trafić magazynkiem, tak? A za retencję już odpowiada elastyczność tej ładownicy. Super pomysł, naprawdę bardzo fajny. Bardzo ładnie to jest zrobione, widać, że tutaj ktoś na tym musiał, pomyślał. Wysoka jakość wykonania, fajne materiały, wygląda na przemyślany projekt. Oczywiście mówię wygląda, bo tego nie używałem. Tutaj mamy drugiego plate carriera, trochę innego, prostszego, bo bez klamer ROG, tylko na normalnych taśmach. Też hypalon, fajne przejścia, dobre, fajne poduchy, comfort pady, o, to się tak nazywa. Oczywiście kieszenie z boku na balistykę, a kieszeń z boku na balistykę od spodu jest miękka, ty. Także jak wkładacie twardą płytę, no to będzie Wam trochę bardziej komfortowo niż bez tego. I tu jest pas pierwszej linii. Bawiliśmy się tym pasem przez chwilę z Lotosem. Był tutaj z nami nawet Daro Polak, który był i uciekł, przestraszył się. Ale wywiad z Darkiem Polakiem macie u nas na kanale, 2 części możecie sobie obejrzeć. Fajny pas, zobaczcie, wykonany w modnej ostatnio technologii usztywnienia. To wygląda trochę jak karbon, ale podejrzewam, że to nie jest karbon, to jest jakieś elastyczne, sztywne, znaczy elastyczne, ale i sztywne jednocześnie. Tworzywo sztuczne, które usztywnia całą konstrukcję pasa. Tu są taśmy do przeplecenia wyposażenia mole, ale co ciekawe, jak będziecie bardzo chcieli, to tu pod spodem też przepleciecie taśmy mole i będziecie mogli sobie część wyposażenia zamontować poziomo. Ciekawostka, mamy ten pas wewnętrzny, tu mamy pas zewnętrzny i zobaczcie jak to jest zapinane. One są oczywiście w ogóle w rozmiarach, tu jest dopasowanie, to usztywnienie wchodzi aż tak, czyli macie naprawdę bardzo stabilną platformę do przenoszenia wyposażenia, a te pipki z tyłu to są magnesiki i oni mówią, że to ułatwia zakładanie pasa, bo jak zakładacie, to łapią Wam te magnesy i nie musicie już tam celować, czy dobrze Wam trafiło, czy niedobrze Wam trafiło, bo na dobrą sprawę nie ma opcji złego zamontowania tego pasa, tak? Jeżeli, jak łapie ten drugi, jak łapią oba magnesy, no to już jest na równo. Chyba ma to sens. Nie wiem, nie używałem, jak usłyszałem cenę, to mnie z lekka przytkało. Nie jest to tanie, jest fajne, ale niestety nie jest to tanie. No i prezentują jeszcze na swoim stoisku oczywiście sprzęt spadochronowy, Wiley. Jedna z moich ulubionych marek, Wiley X. Bardzo fajne okulary. No widzicie na filmach, że często używam właśnie albo Wileya, albo Revizyna, czasami okularów Obscora, ale no tak i co jeszcze mamy? Te Simsowe, jak one się nazywają? Edge. Nie, ale te metalowe. Gators. Gators. I systemy antydronowe. Tu jest system pojazdowy. Tak, nie będę Wam mówił o zasięgach, bo
bo nie znam tego sprzętu, mogę Wam powiedzieć ogólną zasadę. To jest pojazdowy system do wykrywania dronów, ale też do ich obezwładniania. Czyli macie zasięg wykrywania, to jest liczone tam w kilku kilometrach i zasięg dezaktywacji drona, czyli wykrywacie, wlatuje w strefę i możecie podjąć decyzję o unieszkodliwieniu tego drona, czy po prostu przez zakłócenie jego sygnału na tyle, że on nie to, że wróci do operatora, tylko po prostu spadnie na glebę. Tu macie system wykrywania na żołnierzu. I tutaj pamiętam, że to jest wykrywanie od 1 do 4 km, w zależności od terenu. Jeżeli teren będzie bardziej pofałdowany, skomplikowany, zabudowany i tak dalej, to wykrywanie spada, ale w otwartym terenie może ponad 4 km wykryć drona. Tyle tylko, że to jest system stricte wykrywający drony. A to jest system obezwładniający drony, niszczący de facto drony, czyli taki blaster. Tak? Też nie będę Wam tutaj ściemniał, że znam zasięgi tego, tylko to jest po prostu wykryłem tego drona, mam już wskazanie, widzę go, pach, gleba, dziękuję. Oczywiście kluczem jest wczesne wykrycie tego drona, bo jeżeli wykryjecie drona w odległości 50 metrów od Was, to przy prędkości współczesnych dronów kamikadze raczej nie będzie szans na to, że to wyciągniesz i użyjesz. Czyli kluczem jest wykrycie tego drona, ale minimalny zasięg tego to jest około kilometra. Wystarczająco dużo czasu na to, żeby przygotować się na zagrożenie i spróbować je po prostu obezwładnić. Oddajemy. I tyle ze stanowiska firmy Glomex.